Me pamucho, munya mutre Christ asafo. I'm not talking to exalting your God, which is Apostle Kojo Safu Kantanka. Men yaw, men didn't want them. And ya me tip any no. And to also, and you will tip any, be very careful. Let me tell you and warn you. Mon famon semono, mon fan ko baby amon beko. And ya me tip any, munyankopon Apostle Kojo Safu Kantanka. One bomb mamanye, tell a mesume bomb mamanye. Obi na frame what they recording betus. Na mu say whatsoever I will say, not by power, not by might, and by my spirit, says the Lord. Nyame hu nyama te na me di ho adanse. Enti no what betus na mwetie. Efe maame na also friend no akoso enhira ohima nana hima akoso enhira wo Italy. Enti no onu na wabọ me nkomo awie yi. E kire me enom ko hu enom nim ena wonim wo nyame no enti se nim se Apostle Kojo Safu Kantanka yo nyankopon preko pa obo so na asase na Moses funu kura hu Allahu akọ enti so mbo chief imam amane so nyame na wo so ala no wo so no ndi dada ala betra Ghana no enti wo hu na na ina ala ko enti se o nyankopon betra Ghana hadia Roman Catholic Pope John Paul ni hu se o nyame bia betra ha se wo ba no be inti na mesumere bo amane se muntie fi na ko mu kasa mu se onyankopon bo so na sase bo ade na bo nipa da se ne se so no humi bo nipa mu nipa be okrati asefo ati asefo kra enyo okrati asefo ati asefo kra ono turo Bible nti be bisare akoso enhira na hima enti na Bible no turo no se na se sampa Apostle Kojo Safu Kantanka onyankopon prekope okuta nyankunton no order ho no pue no dan ho di no bo nsuo bo ade bo so na asase nyina Bible na se no turo na se eyeme nwunwa na enti eyeme nwunwa kakra ni se obi nso se yenhwe wo besum no 500 years na obi nso se onu na oturo Bible obi nso se ye the voice of God ena obaako nso eko obaako ho ena obaako ka chere se hwehweni se odi bi sha so na se hwehweni da ko yitu chiro na je sa da obewu u ka se gu u beti suturu a u beti pew nti se say who is who? Why ni onyankopon? This is my question. Who is God? The God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob. Who is God? Is it true Apostle Kojo Safu Kantanka is the God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob? Monfa monso mwadwenkyere emfanto comment enye yaw. Moma ye nyina